Minasan konnichiwa. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Yias Lauj. Hnub no kuv yuav los tham txog kev hais tias yuav ua li cas yus tus npau suav thiaj li yuav muaj tseeb tau. Vim kuv pom tau hais tias peb muaj coob leej ntau tus tub kawm uas mus kawm tiav rov los, tab sis peb kuj los ua tsis tau kom peb tus npau suav nws muaj tseeb. Cov kawm tiav los los kuj los nyob li cov uas tsis tau mus kawm, ho cov ho tsis tau mus kawm los kuj ho nyob ib yam li cov mus kawm tiav rov los. Yog li no kuv thiaj xav kom peb los muaj kev npau suav thiab los paub txog hais tias yuav ua li cas peb tus npau suav thiaj li yuav muaj tseeb, es peb los ua kom peb tus npau suav ntawd nws ho muaj tseeb tau thiab. Ua ntej kuv yuav mus tham hais tias yuav ua li cas yus tus npau suav thiaj li yuav muaj tseeb, kuv yuav nug koj ua ntej hais tias ua koj twb ua koj tus npau suav nws muaj tseeb lawm los tsis tau. Yog tias tsis tau, qhov teeb meem ua rau koj tus npau suav tsis tau muaj tseeb ntawd nws yog dab tsi? Nws puas yog peb yam uas kuv tseem hais hauv qab no ib qho? Qhov thib ib, yeej vim yog hais tias koj tsis muaj nyiaj. Qhov thib ob, yeej vim yog koj tsis muaj sij hawm. Ho qhov thib peb, yeej vim yog hais tias koj muaj kev paub tsis txaus. Nws puas yog peb qho kuv hais los no ib qho? Yog tias qhov ua rau koj txoj kev npau suav tsis tau muaj tseeb tsis yog peb yam uas kuv hais los no ces txawm koj tsis mloog kuv qhov lus no los kuv ntseeg tau hais tias tej zaum koj yuav ua koj tus npau suav kom nws muaj tseeb tau lawm. Tab sis yog tias qhov ua rau koj txoj kev npau suav tsis tau muaj tseeb ntawd nws yog nyob rau peb qho uas kuv hais dhau los no ib qho mas kuv xav hais tias koj yuav ua kom koj tus npau suav muaj tseeb tau nyuaj heev li, koj yuav tau los mloog qhov kuv hais txuas mus ntxiv no. Vim li cas kuv thiaj hais tias yog tias yam ua rau koj tus npau suav tsis tau muaj tseeb yog peb qho uas kuv hais dhau los no ces koj yuav ua tau koj tus npau suav nws muaj tseeb nyuaj heev. Vim rau qhov tias cov lus uas kuv hais dhau los no nws tsuas yog cov lus uas peb nyiam muab coj los siv ua pov thawj tiv thaiv tus kheej lub sij hawm peb ua tsis tau ib yam dab tsi los yog lub sij hawm peb tsis ua ib yam dab tsi xwb. Lub sij hawm uas peb los siv cov lus zoo ib yam li cov kuv hais dhau los saum toj no, nyob rau hauv peb lub siab ib qho qhov twg kuv tsis paub tias nyob qhov twg, tab sis nyob rau ib qho qhov twg nws yuav tab tom xav hais tias qhov tseeb tiag yog kuv tsis ua xwb. Kuv yuav qhia kiag hais tias cov neeg ua tau lawv tus npau suav kom muaj tseeb thiab cov neeg ua tsis tau lawv tus npau suav kom nws muaj tseeb hais tias nws sib txawv li cas. Cov neeg ua tsis tau kom lawv tus npau suav muaj tseeb, lawv yuav nyiam siv lub sij hawm coj mus nrhiav pov thawj coj los tiv thaiv lawv tus kheej txhua lub sij hawm, vim rau qhov lawv ntshai tsam cov neeg nyob ib puag ncig ntawd lawv paub hais tias lawv ua tsis tau los yog paub hais tias lawv tsis ua. Ho cov neeg uas ua tau kom tus npau suav muaj tseeb no mas lawv paub lawm tias yog lawv siv lub sij hawm ua li no ces tsuas yog muab lawv lub sij hawm pov tseg xwb, lawv yuav tsis ua. Lawv yuav siv lawv lub sij hawm kom ntau tshaj plaws mus nrhiav txoj hau kev hais tias yuav ua li cas es yam lawv xav ua ntawd thiaj li yuav ua tau. Yog tias qhov twg tsis paub lawv yuav mus kawm, yog tias kev paub tseem tsis txaus lawv yuav mus nrhiav kawm kom txaus kom lawv ua tau yam ntawd kom nws muaj tseeb tau. Rov qab los tham txog peb nqe lus uas puag ta kuv hais dhau los ntawd. Yog tias koj xav tias qhov ua rau koj tus npau suav tsis tau muaj tseeb nws yog qhov hais tias vim koj tsis tau muaj nyiaj, kuv xav tias koj txoj kev xav tej zaum nws ceev zog lawm, vim kuv ntseeg tau hais tias peb txhua leej txhua tus, txawm tus neeg muaj nyiaj thiab tus neeg tsis muaj nyiaj los peb yuav xav hais tias peb nyiaj tsis txaus los yog peb tsis muaj nyiaj ib yam nkaus. Thaum peb tseem muaj nyiaj tsawg ces peb yuav xav mus ua yam siv nyiaj tsawg. Ho cov neeg uas muaj nyiaj ntau lawm los lawv yuav xav mus ua yam uas siv nyiaj ntau. Ces txhua txhua lub sij hawm peb yuav hnov tau hais tias nyiaj tsis txaus, los yog txhua txhua lub sij hawm peb yuav hnov tau hais tias peb tsis muaj nyiaj. Tab sis qhov tseeb tiag nws tsis yog nyob rau ntawm peb pob nyiaj, qhov peb yuav ua kom peb tus npau suav muaj tseeb no nws yuav yog qhov tias uas peb yuav ua los tsis ua. Kuv ntseeg tau tias ib tug neeg uas muaj nyiaj ntau thiab ib tug neeg nws muaj nyiaj tsawg, lub sij hawm thaum yus los pib ua ib yam dab tsi mas yam hauj lwm yus tau ua ntawd nws yuav sib txawv. Tus muaj nyiaj ntau nws yuav tau ua tsawg zog thiab yuav tau ua sib zog, ho tus muaj nyiaj tsawg nws yuav tau ua hnyav zog thiab tau ua ntau zog. Tab sis qhov yam yus ua ntawd nws yuav mus tau deb thiab nws yuav mus tau zoo, nws yuav tsis yog nyob rau ntawm pob nyiaj thaum yus los pib hais tias nws muaj ntau los muaj tsawg, nws yuav yog nyob rau ntawm yus lub zais muag los yog tias nyob rau ntawm yus lub vision. Ho yog koj xav hais tias qhov ua rau koj tus npau suav tsis tau muaj tseeb nws yeej vim yog koj tsis muaj sij hawm, kuv yuav muab ob qho kev xav rau koj. Ib qho tej zaum koj tus npau suav tiag nws tsis yog qhov koj tseem yuav ua no, nws yog qhov koj tab tom siv koj lub sij hawm rau koj thiaj li tsis muaj sij hawm los ua yam no. Mas yog li ntawd koj tau siv lub sij hawm mus ua yam koj tab tom siv sij hawm rau ntawd, kuv xav tias nws yog qhov zoo lawm. Ho yog tias qhov ntawd tsis yog koj tus kev npau suav tiag, tab sis koj tsis muaj sij hawm no, kuv xav tias yuav yog koj siv koj lub sij hawm nws yuam kev lawm. Yuav tau txiav cov hauj lwm tsis tseem ceeb ib co pov tseg, yuav tau muab lub sij hawm ua si txo kom nws luv zog. Yog tias ua li no los sij hawm tseem tsis txaus thiab ces yuav tau mus nrhiav lwm tus neeg coj los pab yus, yuav tau mus ntiav lwm tus neeg coj los pab yus mas peb tus npau suav thiaj li yuav muaj tseeb tau. Ho yog koj xav hais tias qhov ua rau koj tus npau suav tsis tau muaj tseeb nws yeej vim yog koj muaj kev paub tsis txaus, kuv xav tias yog koj xav li ntawd nws yog qhov zoo lawm. Tab sis qhov tsis zoo mas nws yog qhov peb paub hais tias peb kev paub tsis txaus tab sis peb tsis los nrhiav kawm. Kuv ntseeg tau lawm tias peb ua tib neeg nyob tsis muaj ib yam peb yuav ua tsis tau, txhua yam peb ua tau. Tab sis tsuas yog qee yam peb ua nws siv lub sij hawm ntev dhau lawm. Kuv piv txwv li tias koj xav los mus ua ib lub tsheb, kuv ntseeg tau tias koj yuav tsum ua tau. Tab sis yeej vim li cas kuv thiaj tsis xav kom koj los ua, vim rau qhov tias peb yuav ua tau ib lub tsheb no peb yuav siv sij hawm 40 50 xyoo los mus kawm peb thiaj ua tau. Yog 40 50 xyoo lawm tej zaum peb los ua tau los ntshe peb yuav siv tsis tau, tsis tag li ntawd los peb ua txog tog xwb ntshe peb yuav ua tsis tau lawm. Koj tus npau suav yog tias siv li 2 xyoos 3 xyoos xwb ua tau lawm, peb yuav tsum tau los mus nqis tes ua. Peb txhua leej txhua tus lub sij hawm thaum peb yug poob thav hauv peb niam lub plab los tsis muaj ib tug yuav paub tshaib ib tug. Peb txhua leej txhua tus tsuas txawj quaj wb nyaj wb nyaj no xwb, dhau ntawd peb tsis paub yuav ua dab tsi li, peb tsuas zoo ib yam nkaus xwb. Tab sis ua li cas ho muaj ib co ua tau, ho muaj ib co ua tsis tau, qhov no nws tsuas yog qhov tias peb yog tus neeg nyiam kawm los peb yog tus neeg tsis nyiam kawm. Koj txoj kev npau suav kuv ntseeg tau tias kaj ntug tag kis yuav tsum muaj yam uas koj nqis tes ua tau xwb. Yog tias muaj yam koj nqis tes ua tau lawm, koj yuav tsum tau nqis tes ua tag kis mus, txhob tos koj muaj nyiaj tso, txhob tos koj muaj sij hawm tso, txhob tos koj muaj kev paub tso. Thaum kawg no kuv yuav muab zuaj tham luv luv hais tias yog peb xav ua kom tus npau suav muaj tseeb tau, peb yuav tsum tau tso tseg kev nrhiav pov thawj coj los tiv thaiv tus kheej txhua lub sij hawm xws li tias tso tseg kev xav hais tias vim kuv tsis muaj nyiaj, vim kuv tsis muaj sij hawm, vim kuv tsis muaj kev paub. Peb yuav tsum tau siv lub sij hawm los mus nrhiav txoj hau kev hais tias yuav ua li cas kuv thiaj li yuav ua tau yam uas kuv xav ua no. Ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv qhov lus tham txog kev yuav ua li cas yus tus npau suav thiaj muaj tseeb no kuv tsuas muab tham xaus li no xwb, vam thiab cia siab tias nws yuav ua ib qho kev txhawb dej siab los ib qho kev rub koj tes me me mus ib kauj ruam. Dhau no mus kuv kuj tseem muaj cov video tham txog kev txhawb dej siab thiab qhia kev paub. Txhob nco qab nias follow los yog tias nias tiv tam kuv koj thiaj yuav pom kuv txhua txhua qhov video. Ua tsaug ntau, mam li ntsib nej sawv daws nyob rau lwm zaus.